Tao. Orung tingai. Ang in ha thamak tingai makan ha paisa. Kam te arji arji ne nung dom. Chur pheng nung long. Nang te na paisa bai kedom ni sia. Bagan sat kisi bagan sat. Bagan sat ni se kelak mo. Oh. Bagan sat ni hing tung jeu ne no am baksa. Gnothomi. Ha? Gnothomi. Nen pui te amati ham sin ai wai tati ha. Bagan sat kisi lai gno baksa mumi. Bagan sat ni se lai hing kir lai baksa ni mu. Muming. Gnothomi baksa tang admin ha. Nte ham mo nai wai. Aji ko somoi mo changat, na paisa wai na baksa ong chui. Hoi mi ha bagan sat kisi klau tung ki hong. Klau haji ko somoi ni hong a. Tinta kon. Tinta somoi. A tinta somoi na baksa ong mukhai mak che. Ne en en te. Ken en te. A han na baksa mung ya tengai mo. Napang ni ti. Ha? Napang ni. Ha kar napang ya ngan tengai mo. Na tu pangai mo. Karun pa sapa le. Kajal nu sapa. Engka tam hong choi hamo. Kan mung am dang ni. Mung dana ko ta. Tamang adun kan mung am. Ina tawal. Ina. Oh, nalawar thangai dong. Ai baksa ka tam nang mu. Thingmar ser bula. Thingmar ser bula to. Oh, jik lukam nang jang. Lunika. Lunika nang jang. Nermi jan mu. Bong. Bong. Oh. Ai haji ka samoi jang da, samoi ni hoi nang hing choi, nang hing choi samoi. Hamsin da. Hamsin. Oh, kedang nang si kan mo habak sa nang hung mu. Moko. Ramam srok ar phum mo alang pokan mo. Alang pokan. Alang pokan o. Kangar ho. Kangar ho. Oh. Chemlu, chemlu ko mo. Chemlu khat ko. Oh, ha chemlu te. Kaimok pa ono. Ha chemlu nang mo. Oh, ai te ni champui te ato mo armi. Karen. Karen om. Oh, ha chemlu han ko no om. Oh. Chemlu khan om, oh, asong mo nei, bustu hai ai mo nei asong nei ma. Asong nei. Asong nei. Oh, chemlu khat ko om na. Da, da. Bakso. Nang mu. Ai, ga kan tam nang mu. Cha, thingmar se, i di kan ta. Thingmar se, jik lukam nang jang? Bong le kai ni ko. Oh, nerming ta? Karen. Bong jo kajol nu sanu. Nte, ai, o chui mirang mo nang mu. Ai. Han ka ta na o, ai, chu ka ta mo nang mu, mo alang ata. Alang ata. Ha bakso kan i mo am nang en. Ha? I mo am nang en. Lu en. Lu en mak jo. En mo. O ha bakso de ma i mo am. Mane kunu. Mane ha tolo, tolo om la ha bakso kan. Tolo om. Ante ha tolo ong him nong ai, lothong ai, bachem lung ai, saphol ngai, hatrong ai mo om ha, tolo ong khai no. Chemlu ha. Chemlu om. Ha chemlu asong mo nei nei ma. Anoi. Asong anoi. Anoi. Atun om la chemlu han ajok ko. Oh, lab en ni hoi. Chemlu om na han ko. Ante nang mukle ata bakso mo nang ti. Oh, nang rjon ta. Dan nai nurang ke tha. Mati tok dan yai nu te nang tha. Ola ro ti. Ola ro bati. Adang iti ma. Ha? Adang iti ma. Sam nu kham ola ro ti. Oh, ola ro bati na. Oh, mo ai wokop nang sino kan nang mo khan nang wo berai. Wokop sino kan. Wokop nang sino kan. Tugrang wo tung selam mak cheo. Nang si kle nang wo mu. Sor nu kham kai no mu mu ti. Oh, nang si ngai nang om ngai rik, sor nu nang namu. Ata khom mu bakso te. Ha bakso nang belap o muar chel ha sohor nu. Ha? Ha amun kan to, ha rama to, sohor nu o muar chel. Sohor nu hal kai no mu. Mane ha bakso nang chui nang nai mu mo. Nte. Wokop kai se merang merang kai nen. Oh ha. Wokop nang sino kan nang nai mu sohor nu. Bha bakso khomo mu ta. Ha bakso nang blap blap mun ka nang mu. Ata khomo mu nang ni khom nang mu. Ha bakso. Tio terang. Hajik somoi nang mu nang ni mo phas nang mu mo chena pa. Debor hajik somoi mata. Goi phol ngai armal chimo terang mu ati. Kebai ke en terang cho keti. Atum goi phol armal. Sanjay pa. Borol kota nang mu. Borol kota ka ingon kai mu. Oh nang ni. Nang ni to phas nang mu. Oh. O bekti chang hat kati. No nung guno thu khoi mung no pang en rap guno kai thu to. Oh, da jing. Motok menang mu. Oh, tho, jai. Kedak nang sino kan mu, wakap nang sino kan mu. Oh, tho. Oi, haro. Hongo, hongo, nang ni kham hongo. O choi mirang te nang mu. O choi mirang mu mak cho. Mo kal no na. Haman ya di mak cho na. Ke bar tong pui mak cho. Nang hong kala nang mu. Oh, mo kan ta him. Tasa bakso. Te aphai nung. Mo aphai nung dong. Mo aphai nung. Mo kan aphai nung. Mo chum rok dong. Mo kan artol nung. Mo artol nung na. Thata, tam nung mu hacham chumo antok bakso. Te mo jro kan sir, sir tu. E mo kan om. Te bakso mo kan tang sir. Mo kan tang ta i ma khai. Ring long tak tha. I ma. Paiso, dana pa tak ta pasita. I ma khai na. Ha chem lu gan gan gamo him na. Chem lu. Gan khrek ta. E mo kan om chem lu. O mo kan ta nang muta. Khai mo kan him. Alok mirang mak cha. Ha, ni champui ta kan om ta, ha, ni mu champui. Ta sa. Kan. Ta sa. Ai, lahang ta. Hara. Makan. Mo anda nang mu. Mo nang mu na. Wokop nang hong na kan. Wokop nang hong na kan direct nang mu ta. Te puloka mo kite. Si ma khoi ma kan tang hung chok da. Mo jro kan hung choi in la lup ta lar lak ma. Cha tang hang in. Mo jro ma kan hung choi ya. Hi chem lu le hang him tok ta. Chem lu leng him te chem lu. Chem lu khom om la ta chopi tolong ai pheng om te. Tolo. Phet him. Ka mobile ngai, i lam ngai, mobile ngai re om. Sudu paisa, paisa ong la. Mobile ngai re om, money bag, job card. Job card ngai pheng om te, job card. Money bag. Money bag om. Mobile ek, dui, tin khan mobile om. Ma, i ma. Indong a i ma. To kham chur nang lang tak chur te. Om, om a khoi ma. De. Makan ta baksa kan ta, makan ta siring. I ma khai job card ngai re om ta. Paisa ka tel la. Atama lak ta, ma ta mi hoi lo khai. Wai, ila pila malinda. Kadang na se kalak mo na paisa wai. Ha? Iki u thak? Ha? Rloi? Rloi no thak kalak? Nong nuk no kan ha bakso ni hingmu. Bakso te katam nang man. Rama to mo. Atama hingchoi rama to. Na tu pong ai mo. Lunika. Lunika. Katam mo ka hingchoi hing ti cha rama to mo. Ta na ba ning ta no. Oh. Ning ta na ta. Ochoi mirang te nimu. Muming. Ochoi mirang mumak che. Muming. Choi reng nimu. Au ni ha chur nang long. Ang paisa himo kanta baksa kanta cha ramang choya. Ang wamruk makhai ai paisa ha nakon. 50,000 mo 60,000 mo am hajik mo am paisa. Ha wei ni ka wei thum ka wei dom. Hajik hajar kam. 50,000 mo 60,000. 70,000 kanta ordek khai nang jimo om. Eno. Wei thum ka kai don atin unda ji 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 kon no doma. Kai dom i thang. Taring lok to rama to hi bakso ha. Hi bakso ha rama to te hungchui. Ramang chuya. Bakso ha himo kanang syuk. Bakso himo kanang syuk ngersuya. Ngersuya. Makan to ha nglok tok document ni te itho mangai mangai document theng omla sudu paisa hal ngla. Tama khai paisa himo kan ha. Hajik hajar kam tok 70,000 mo 50,000 mo ngersum. Makan to ha makhai. Lekho kerep le ha up misun hina kan ngersum. Imakon. Paisong ar sum makhai tolo phet wa him ramang chui ung chui.